Tuppetì, tuppetà, tuppetì, tuppetà, questi sono i gatti di qua, questi sono questi della ditta. Quando gatti di spurigliare che tuppetì, tuppetà. Campanello. Ce l'apo io, ce l'apo io che sono vicino alla porta. Io ci sto rapendo. Moriamo qui. Oh, cavaliere! Non ci porta di mattina qua a casa mia. S'accomoda, s'accomoda. Che stavo passando da qua, mi fece una visita. Mi fa piacere. Fece bene, ogni tanto che vede sogno tutto indaffarato, vede quando catte, monzette, con le cose con queste ditte, ivano, iva, qui iva, con l'IVA. E non se ne capisce più, oggi la gente, chi è altro che ragionare, non stiamo ragionando più neanche noi. Ma comunque, Sarita, vedi che c'è il cavaliere! Facci un caffè, poi che vuole, qualche caffè o qualche liquorino, chissà, c'ho so piacere, eh? Caffè, caffè. Sarita, prepara un caffè, che c'è un cavaliere qua. Ai, certo che sta facendo giornata, che pare la state, cavaliere, eh? E ne lamentiamo, e da super del nord, che dice che già su che cappotto, non ti sai la televisione, nive, cose, e che ne stiamo richiando. E poi, infatti, c'è gente che parla male della Sicilia. Ah, come può dispezzare la Sicilia, c'è tu, ne va? Con bello mare che abbiamo, io clima, l'aria, il sole. Ma uno trono sti polendoni, che parlano tutte un suonate per me. E poi i nostri piccirini, i veri, sono più, più spetti di. Cioè, pigli da fiera, da pescaria, già vendono un busto di plastica, podesino, qua. E hanno il senso del commercio, va. E quelle che fanno le scippe, che ci pare niente. Io è un dono di natura, perché chi come, già nichi nichi, come vedono una bossa, ta, ce la sugono, su, e ci spilano tutto. Invece, quando vedono magari qualcuno più raffinato, a chiedono su, ci fottono direttamente il portafoglio. E una volta manca a me magari, ma comunque i carusi sospetti, aspetti, i nostri carusi sospetti. Per esempio, noi quando eravamo più carusazzi, giustamente, che avevamo sta spettizzare oggi? Avevamo gli occhi chiusi. Come io giocavamo alle buspere, giocavamo alle stuppaghi, a chiappa a chiappa, a tuppetro, a caricabotte. E anzi, a proposito di caricabotte, sta vedendo questo unghiarozzo qua, cavaliere. Un cazzo, un cazzo. Mentre che correvo, che stavo facendo, caricabotta, ditta, ditta, vieni che vengo. C'era un figlio di Arusa, che ora questo è avvocato, era amico mio ora, no? Questo sarà stato. Tu mi andai in spigolo del pesolo che proprio assunto mai. Ma vorremmo, vorremmo mia moglie se è pronto il coso. Sarida, Sarida! Sto caffè a chianao! Sta chianando tomate! Un caffè a chianare! Con cavaliere c'è! E comunque oggi quello che mi provoca per cavaliere sape che cosa è? Mio figlio. Perché oggi sono stranamente diversi da noi. Vanno a cercare il pilo, cercano robe di macca, fanno le stufuse. Per esempio, ci pare bello oggi. Accatto la carne e non la voglio. Ci accatto i pesci e ci sono le resche. Ci calo la pasta e ci pare che è grosso. E poi per i peres tutte le volerie se le pestivano. E ci, ci pare bello. Io parlo con lei, c'è il ruppo del canarozzo che quando prima alla mia casa qualcuno li busca. Questo è poco ma sicuro. Comunque, torniamo a noi. A sua vista, che cosa debbo l'onore? Vuole prestate 100.000 lire? Io con ci visti io sto. No, no, stavo dicendo, ah, ci servono 100.000 lire. Però ora lei viene proprio di mattina quando io ora sto io proprio proprio alla posta. E se così non frattempo devo pigliare delle cose che devo sprugliare per me e ci piglio magari cose a lei. Però fosse bello che fa, ma aspetta qua, tanto vale che ne vedremo del pomeriggio se lei. Va bene, ne vedremo nel pomeriggio. E che se ne sta chiedendo, manco un caffè si piglia. Allora, ne vedremo alle 5. Ah, ma andate a vederla. Ah, non si preoccupi, non si preoccupi. Ah, poi andare a state Miruna, non ci facesse caso, non ci facesse caso, non siamo a questo noi, non siamo a questo noi. Arrivederla. Che chi è scemo che sto qua? Io ti rogno 100.000 lire, che non si vedono più. Ma gente, ma chi sbaglio c'hanno, va, mi domandi di soldi è mia, va, perché io ci vai, che butta mano nel cesso e ci picchio 100.000 lire. Se ora i 5 mi faccio trovare in io ci pare, va. Ora vecchio, io se 4 ne escio e io devo stare alla porta, a voglio fare i viaggi. E scemo che sono, oh.